gawˬ ve awˬ yanˇ, kaˆ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw mui taˍ ve leh, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ leh nyi chehˇ ve, awˬ ha hk'aw nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo bon jaˇ tehꞈ k'oˆ la gaˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ bon lawˬ sheh yuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ teˇ geh maˇ yuˬ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui ga maˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na maˇ g'a leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na hpehꞈ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ tcuh shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ-oˆ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ Christmas chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Christmas maˇ te sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ, te leh Christmas te-a leh peuˬ-a ve teˇ hk'awꞈ te leh yaꞈ nyi Christmas hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ jaw-oˬ laˇ? G'a hpfuhˇ g'a mawˬ jaw-oˬ laˇ? Maˇ heˆ leh, Christmas te leh peuˬ ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ te leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ jaw ve hk'aˇ suh ceh hk'e te teꞈ la leh yaꞈ nyi gaˬ la ve laˇ? Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ te ponˬ k'ai leh, neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ law k'o, cehˬ hk'awꞈ hk'e le ngaˬ hui teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ a shaꞈ leh, maˇ heˆ leh cehˬ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ piˍ nyiˇ piˍ k'ai-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ te laˇ? Dawˇ nyi tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh chaw yaˇ haꞈ hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve, dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ haꞈ ponˬ lonˉ le shiˍ caˇ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ caˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, caˇ tuˬ ve yawˇ leuˆ ve k'oˆ ve kaˇ ve. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ yawˇ caˇ tuˬ ve yawˇ leuˆ ve pa taw, Eˇvaꞈ chi venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve. Shaˍ leuˉ leh yehˬ k'a ca ve awˬ lawn htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yoˬ. Yehˬ k'a ca ve awˬ lawn htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha yawˇ yuˬ ceh laˇ ve awˬ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ jawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ dawˇ cawˇ ve leh k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te leuˆ yuˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ pa taw leh, hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'e leh, heh hk'a tehꞈ le. Hk'a hui-ehˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve kaꞈ hk'a hui-ehˍ, hk'a peu-ehˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve. Chi pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e le ve g'a hpu-a leh chi hk'e le ve mawˬ-a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve law le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve law le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve ha pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, te tuˬ ve pawehˇ maˇ gaˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh dawˇ nyi. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi meh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve law le. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ leh-a le. Yaˇ yehˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh uiˍ la leh chaw hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ g'aˇ hteꞈ ca gaˆ k'ai puiˉ la htaˇ, chi beuꞈ hk'e leh Oˇ htaˇ hk'e le aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ teh ve maˇ heˆ leh le, aˬ miˍ tcuh ve maˇ heˆ, aˬ miˍ ceh ve maˇ heˆ-oˬ pa taw leh, hkehˇ ve oˇ htaˇ k'o aˬ miˍ ca tuˉ teh taˇ hkui k'o mehˆ a mawˬ, aˬ miˍ ca tuˉ teh oˇ hk'e ca te, aˬ miˍ ca ca k'o yaˇ yehˉ chi nyiˉ-ehˍ na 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 te laˇ k'o, k'a guiˇ tuˬ ve lehˉ meh k'o ca htawˇ e ve le yoˬ. Teˇ hk'e htawˇ leh chiˆ pehˇ k'o ngehˇ k'ai ve. Hk'awꞈ nawˉ k'o leh aˬ miˍ hteꞈ tuˉ a ve, aˬ miˍ hteꞈ a ve, aˬ miˍ g'euˆ aˬ miˍ haꞈ ceh mawˬ laˇ kaꞈ awˬ paˇ maˇ k'ai yawˇ kawˆ ve oˇ naˬ ve tehꞈ shiˍ ve. Oˇ ve chaw yaˇ yehˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve, co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ 2025 hk'awꞈ January ha pa te laˇ leh yaꞈ nyi December ha pa 21 shiˉ ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-oˬ le, ngaˬ hui htawˇ a nyi leh chiˆ ve, ngaˬ hui htawˇ a nyi leh naˬ ve, ngaˬ hui htawˇ a nyi leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ law le. Baˬ loˬ, taˇ g'a yuˬ te-oˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi taw taw piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve htaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'a muiˬ kawˆ k'a leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ tuˬ cawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi a law k'o hk'e leh, ha k'aˉ jaˇ a Yeˍsuˆ aꞈ. Nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ to g'a suh ve, nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ awˬ to g'a naˬ ve, ha k'aˉ jaˇ. Caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ htaꞈ keu piˇ jaw. K'oˆ gaˇ ve awˬ caˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te, taˇ k'awꞈ caˉ te k'ai venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ baˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ fawˆ mehˍ piˇ loˬ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ k'awꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh piˇ loˬ teˇ pawˆ, laꞈ ka hk'oˆ lehˬ maˇ htaꞈ keu Yeˍsuˆ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma te piˇ ve le, cheꞈ na ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh hk'e te k'ai chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve, g'aˇ hteꞈ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw yawˇ g'a chehˇ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ 2025 hk'awꞈ chi ve maˇ gaˬ sheˍ, Christmas ve ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la ve, hkanˍ suh la ve, chi taw taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh paw la tuˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve kaꞈ awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh chi hk'e te laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw k'a muiˬ hkawˇ k'awꞈ k'a leh tawˇ yaw leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ-oˬ le. Chi ve teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma laꞈ shawˍ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ a le. G'uiˬsha hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh paw la leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ la ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ a le. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve heuˆ gaˇ ve, teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ ve hpehꞈ piˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ to. Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ la. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to taˇ laˇ hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve, suh tcuh gaˇ ve maˇ heˆ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ htaˇ, teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, daꞈ kehˬ ve tuˉ taˇ tuˬ maˇ heˆ maˇ hpehꞈ. Mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ a ve, teˇ paˉ cuˉ a ve, yawˬ ehˉ hkui sheh hteh ve, naˍ paw hk'ehꞈ ve, maˇ biˇ a ve, hpiˇ kaˍ ve awˬ ceuˬ naˉ yuˬ leh, G'uiˬsha tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ mehˍ laˇ, tuˉ taˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, daꞈ kehˬ ve le, maˇ kuiˉ maˇ luˬ a ve, hk'a dehꞈ biˇ ve, daꞈ ve yawˬ ehˉ oˇ hk'e le ve yuˬ leh, daꞈ ve taˇ tuˬ oˇ hk'e le ve yuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, Roˉmaꞈ 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve daꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'oˆ ve chi, bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, mui kuiˬ piˇ htawˇ hk'oˆ maˇ heˆ kaꞈ, mui hk'awˇ hk'oˆ maˇ heˆ kaꞈ, chaw mvuhˇ hpiˇ awˬ hteˇ ca zuhꞈ baˬ la leh, hk'awˇ zuhꞈ hpeuꞈ ca yuˬ teh la leh, chaw zuhꞈ teh leh heh G'uiˬsha ngaˬ ve awˬ to nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, htuˇ k'ehˬ leh chi hk'e ca zuhꞈ teh la ve G'uiˬsha heuˆ a k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a daꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te ve dawˇ ve ngaˬ hui k'ai ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui awˬ to shaˍ tiꞈ te nyi cawˇ ve chaw hk'a leh, ngaˬ hui k'oˆ a te chehˇ ve, ngaˬ hui yaw a te chehˇ ve, ngaˬ hui k'ai te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui te a te chehˇ ve awˬ ceuˬ meh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh heˆ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh law k'o ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh law k'o ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi a nyi law k'o hk'e leh, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ a le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw k'oˆ puiˉ a k'o lawˇ kiˍ yaˇ k'o, lawˇ kiˍ chi awˬ hk'e leh, g'a te laˇ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hehˆ paˍ hk'e ve law k'o le. Yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ g'a te laˇ k'o, htoˇ, vaꞈ oˉ k'oˍ cho cho kaꞈ peuˇ hk'a shaˉ meh naꞈ meh lo, yawˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ taˇ chiˇ teh ve meh le. Peuˬ laˇ leh awˬ hk'aˬ leh yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ liˇ peuˬ laˇ k'oˆ ve awˬ k'awꞈ chiˇ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ hui vaˇ ve k'o, hk'e k'o nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o peuˇ ve oˇ nyi oˇ nyi lawˇ kiˍ yaˇ k'o oˇ nyi G'uiˬsha ta k'oˆ leh awˬ leh meuˇ yawˇ hui k'awꞈ caˇ k'o, leh yawˇ hui k'awꞈ vaˇ keu peuˬ oˇ nyi k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a chi hk'e ca k'oˆ puiˉ a k'o, hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve yoˬ. K'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve yoˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ k'oˆ a shaˍ hpu taˇ, G'uiˬsha haꞈ taˇ piˇ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve hpu taˇ taˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ mui nyi a leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ yeˇ a laˇ naˍ nyi a taꞈ cuˇ ve ngaˬ nyi hk'aˇ suh naˍ maˇ nyi suh ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve te a laˇ k'o nyi a taꞈ k'oˆ ve chehˇ ve chaw, yaꞈ shu htaˇ lawˇ kiˍ yaˇ oˇ G'uiˬsha vaꞈ oˉ k'oˍ taˉ leh yuˬ hk'awꞈ leh caˇ ve hk'e le yoˬ. Le, vaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh caˇ ve hk'e le, nawˬ taˇ oˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha piˇ oˬ law k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, le nawˬ yuˬ tiˍ leh awˬ taˇ ca k'awꞈ, oˇ ve suhˉ jehˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ awˬ ceuˬ oˇ ve, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'oˆ law k'o le teˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'o, yehˬ suhˉ taˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, bon lawˬ leh gaˇ teˇ g'uiˬ ca g'a ve laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ suhˉ ca g'a ve ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ lo aꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma chiˇ aꞈ paˍ chi a hkaw aˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Aꞈ piˇ ve k'oˆ law k'o le, oˇ g'a law k'o a hkaw aˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ chehˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ awˬ k'o leh awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le k'awꞈ te a leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui k'awꞈ te guiˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve aꞈ maˇ yuˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi aꞈ ca te la ve chi, Yeˍsuˆ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve a ceuˬ yawˇ te gaˇ ve aꞈ yawˇ ca te la ve maˇ heˆ. Hkeˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw yawˇ bon lawˬ leh kuiˬ tawˆ ve suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve k'oˆ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yawˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve vaˬ hpehꞈ law k'o, hpehꞈ g'a law k'o, A pa-oˬ, kawˆ chi ve ponˬ g'a law k'o ponˬ aꞈ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ pa taw awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ chi yawˇ hkanˍ yuˬ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve teꞈ chehˇ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ piˇ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh, ngaˬ hui a loˍ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, ha lehˬ k'o, g'a te ve k'o, g'a piˇ ve k'o, chi ve aꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shawˍ piˇ k'oˆ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh yawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ pa taw yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh ngaˬ hui maˇ awˬ pon te laˇ-oˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ la leh chi hk'e ca te la ve, miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh chi hk'e ca te la ve ngaˬ hui na g'a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kehˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve tuˉ taˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ le le teˇ kaˬ le le hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cheˆ leh te te chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, maˇ cawˇ law k'o, jehˇ a cawˇ hehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ ve 2025 hk'aw, teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ ha pa chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ dawˇ cawˇ k'o te a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cawˇ leh te ve a pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yaꞈ piˇ. Chi hk'aw awˬ suhˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai kuiˬ, 2026 hk'aw k'awꞈ k'ai kuiˬ hk'aw, oˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui oˇ hk'e k'awꞈ k'ai ve k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Maˇ maw maw, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo le, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu ca maˍ piˇ leh, Liꞈ hpu maˍ peuˬ a leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve k'o, oˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˇ ceuˇ caˬ yaˇ le. A lo, saˍ laꞈ chi hk'e ceh ceh te maˍ laˇ ve chaw, ca k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve, ca shaˍ tuˬ ve, ceh kaꞈ maˇ cawˬ ceh hk'a leh, g'a tehˆ maˍ laˇ k'o tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a. Chi hk'e te maˍ laˇ kaꞈ maˇ na g'a k'o, oˇ ve lehˬ chaw k'aˍ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ le ngaˬ k'oˆ meh, ngaˬ k'oˆ meh, ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˇ ceuˇ caˬ yaˇ k'o, chi hk'e ceh ceh te maˍ laˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ na g'a law k'o, yawˇ hui lehˬ chaw k'aˍ ve k'o. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui te pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ ve a pa taw leh, oˇ chi maˇ te cawˇ law tehꞈ shiˍ kaꞈ, 2026 hk'aw k'awꞈ gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ te k'ai sheˍ law k'o, chi ve lehˬ, yaꞈ sheh ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Caˇ k'o hpeh ve, caˇ k'o hpeh ve, hpeh k'o uˉ peˬ naˍ ve shaˍ kaꞈ, k'awꞈ mawˬ a k'o mawˬ k'o k'awꞈ biˆ keu chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, ngaˬ hui dawˇ nyi le. Yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ ve ha pa awˬ hk'aw, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e mawˬ le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui toˇ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ to chi teꞈ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ ve hpehꞈ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve a pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh le. Na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ chi ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ k'awꞈ te leh G'uiˬsha haꞈ piˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to hpfuhˇ baꞈ chi ma ma heuˆ a maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon na g'a law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve hk'e le G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, 2026 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ caˉ leh teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ ve hpehꞈ piˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Shaˍ lonˉ ca leh, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, a poˍ hk'ai kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le le. Chaꞈ kuˉ nehˆ shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, shaˍ bawˆ hk'e jaˇ leh awˬ miˇ ma chi hk'a leh dehꞈ awˬ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˍ bawˆ laˇ leh g'a laˇ ve teˇ pawˆ k'o mawˇ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ taˍ muiˬ hpeꞈ awˬ ceh loꞈ la kaꞈ hk'e tiˉ k'ai ve k'o, ngaˬ ve k'oˆ k'oˆ caꞈ kuˉ nehˆ k'o cheuˬ ve k'oˆ leh, k'ai laˇ k'o g'a ve k'o, mvuhˇ nyi pfuhˇ hk'awꞈ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a laˇ ve teˇ pawˆ k'o, mawˇ kuiˬ miˬ hpeꞈ awˬ ceh loꞈ la laˇ kaꞈ deˇ kuiˬ chehˇ k'o nawˬ aˉ hk'aw le. Naˍ paw tcuhˉ tuˬ maˇ na sha sha poˬ hto maˇ te hk'e taˇ te taˇ te taˇ te k'ai taˇ k'ai maˇ g'a leh maˇ g'a caˇ k'o, awˬ yanˇ ca te sho ve hk'e ceh ceh k'oˆ leh, nawˬ deˇ keu laˇ chehˇ ve g'a kaˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a leh ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve k'o teˇ ceuˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve k'o teˇ ceuˬ maˇ te leh, G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e lawˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ tawˍ hk'a geh G'uiˬsha haꞈ ve chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ maˇ g'a heuˆ sheˍ htaˇ maˇ aꞈ htaˇ ceh kaꞈ, guiˇ daꞈ htaˇ ceh kaꞈ shu maˇ g'a, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ tawˇ maˇ g'a ca yaw la ve vaˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o maˇ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ chi laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ law k'o, nawˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ shehˍ ma maˇ hpehꞈ ve. Nawˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw haˉ awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ haˉ tawˇ ca yaw la kaꞈ hkaw aˬ cawˬ sheˍ ve laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ daꞈ sheˍ ceh ceh law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ ceh kaꞈ g'a heuˆ daꞈ tuˬ maˇ g'a heuˆ daꞈ tuˬ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e k'ai le. Haꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh shu awˬ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'ai le. Awˬ paˇ awˬ juˇ hpaˍ ve yehˬ paˇ awˬ k'ai a mawˬ kaꞈ, nawˬ oˇ hpaˇ dawˇ cawˇ leh ve, nawˬ oˇ ma dawˇ cawˇ leh ve, nawˬ oˇ hpaˇ naꞈ uˉ te leh ve, nawˬ oˇ ma naꞈ uˉ te leh ve hk'e awˬ laˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ te leh ve ve le. Awˬ lawn k'o haꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ chi a, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ te mawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ceh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ ga laˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ ga laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te maˇ ga laˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o hpehꞈ mawˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o a ma te nawˬ maˇ nyi laˇ ve le k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ leh te le. Hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ leh te ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi tawˆ la piˇ. 2026 hk'awꞈ k'ai kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ ngaˬ hui loꞈ la leh hpanˍ k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, hpanˍ k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ taˇ laˇ g'a ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ law k'o, a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha taˇ haˆ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ meh luˬ la ve htaꞈ kawˆ ve, bon kanˉ chi te k'o awˬ meh luˬ la ve, bon kanˉ oˇ ve te k'o shu k'oˆ la ve, chi hk'e le ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh maˇ te haˆ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha leuˆ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh te tcuh gaˇ ve kaꞈ maˇ te k'oˆ leh chiˇ baˬ chiˇ teh ve. Chi ve chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve mehˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, suh kaꞈ teꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ leh te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ puiˉ hpehꞈ hk'e le te ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ puiˉ jaˇ ve aꞈ, chiˇ mvuh ve maˇ puiˉ ve k'o maˇ chiˇ mvuh ve mehˆ. G'uiˬsha chi nawˬ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ hk'aˬ hk'e ceh puiˉ ve G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ, maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ, teˇ g'aˇ nyiˇ hinˉ, teˇ g'aˇ teˇ hinˉ piˇ ve ngaˬ hui nyi. Ngaˇ hinˉ awˬ yawˬ g'aˇ pa kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, nyiˇ hinˉ awˬ yawˬ g'aˇ pa kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, ngaˇ hinˉ ve teˇ g'aˇ maˇ shawˍ tehꞈ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le tuˬ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ leh chaw chi ma ma ve kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ to daꞈ ve teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ taˇ piˇ ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ve teˇ pawˆ nawˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ taˇ piˇ-a. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw la ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw la ve pa taw leh, maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ hk'aˇ peuˬ daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ hui daꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw laˬ ve g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ na leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ chi nawˬ maˇ te laˇ ve pa taw ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve oˇ ve maˇ te ve pa taw maˇ dawˇ cawˇ. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teh law k'o, chaw chi awˬ hk'e leh chi ma ma gaˬ laˇ k'o, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ ca hpehꞈ la tuˬ ve haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le teˇ geh k'ai g'a ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh laˇ ve chi awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ ho te, G'uiˬsha dawˇ cawˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve laꞈ shawˍ chi, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve laꞈ shawˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ leh heuˆ-a, ngaˬ hui maˇ maˇ k'awꞈ piˇ k'oˆ leh te-a laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te laˇ, nawˬ ponˬ laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo pui laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ k'awꞈ tanˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve pa taw leh te gaˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh te gaˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ la g'a tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve hk'aˇ suh te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, na g'a ve hk'aˇ suh 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.